daamid ja härrad, poissõrukud, teie kõrvudesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar. Tšau. Ja Allan. Tšau. Kuulete, vaatate saadet numbriga 307 ja mis seal pikemalt ikka kinni hoida seda. Rege, lähme kohe kommentaaride juurde. Üle pika ajaga jõudis SoundCloudi midagi. Heiki kirjutas sinna. Chernobyli ja ka Game of Thronesi vaatasin Teli ja Digiboxi appidest, vist olid HBO omas mõlemad. Ja. See on HBO seriaalid, need on ja HBO Teli HBO's või HBO Maxis. Ja meil lihtsalt eelmises saates oli küsimus, et mis Telia pakutavas HBO's üldse näha saab ja kas seal Chernobyli sai näha. Ja. Või sa saad kõiki põhimõtteliselt HBO uusi seriaali kohe näha. Okay. Et seal seda delay teemalt ei ole. Mm-hmm. Et need tulevad HBO Maxiga niiguni ja need HBO Maxi filmid sinna kohe nagu ei tule. Mm-hmm. Need, mis kõik selle aasta jooksul otse kinno ja siis Maxi tulevad. Aga nad tulevad mingi delayga sinna. tulevad mingi hililipsega sinna, mis on see deli ja filmipood, mis iganes. See... mis see oli see Wonder Woman 1984 tuli vist kuu aega hiljem tuli siis sinna Teli ja videonaantusse näiteks. Elisale tuli Tenet näiteks. Ja. Et tegelikult noh, sa ei pea midagi pirama, sa ei pea midagi otseselt väga kaua just ootama. Sa ei saa küll sama aegselt näha kui USA's. No jah, aga sul on ikkagi võimalused olemas ja suht ruttu saad. Ja. võimalused olemas. Suht ruttu saada. Internet on avatud raamat. Ja. Liigume edasi Discordi ralli 007 jättis meile neli olulist punkti. Punkt number 1, saade oli jube lühike, harjunud kahe tunniste saadetega. Punkt number 2, Chernobyli sai vaadatud mitte legaalselt, sest Eesti. Punkt number 3, Netflixi Dota Dragon's Blood on lore lugu tegelasest Dragon Knight. Ning punkt number 4, kes iganes selle Cyberpunki source koodi ära ostis, võiks Cyberpunk meets Train Sim, ehk siis Thomas the Tank Engine'i teemalise mängu teha. Väga spetsiifiline palve peaks ütlema. No Thomas the Tank Engine on ju pidevalt igasugustes moodides olemas, ma arvan, et sealt see idees ka sündis. Haigust. Õigus. Kui adresseerida neid punkte, siis see esimest väga kahju, et on lühikesed saated olnud, kohe näha, et mind ei olnud. Punkt 2. No kõike saab Eestis vaadata legaalselt, kas ametlike kannati kaudu või siis teid VPN-i ja vaatad läbi VPN-i. Sest nagu läbi VPN-i USA Netflixi vaatamine või kogu maailma Netflixi vaatamine on kõige lihtsam asi. Mm-hmm. Sul on, sa nii maksad juba Netflix eest, lihtsalt tee VPN makse 12 eurot kuus. Sa võta Jaapani VPN-iga Netflix lahti. Siuke kogus kraami juba elu sees näinud. Aga sa maksad ju lisaraha lihtsalt VPN teenuse eest, point on selles. Mm-hmm. No jaa, aga sa teed seda selle mõttes nagu legaalselt. Asi peab olema võimalikult lihtsasti kasutada. Kui sa pead hakkama mingitest rõngastest läbi hüppama, siis ilmselt inimesed ei viitsi. Selle rõngast kasutaja laed mingi appi alla ja vajutad nuppu, et connect to Japan, Tokyo, iganes. Aga sa pead vahepeal maksma ka. No kõige eest peab maksma, et okei, kui sa raha ei ole ja tõmbad, siis on teine teema. Aga kui sa ei viitsi sellega tegele teie raha on, siis, no, siis sa oled ise lihtsalt ignoraamus. Ignoraamus, ja. Kaudeaamus. Aga kolmandat punkti adresseerides, siis ma lugesin selle kohta, et see Netflixi Dota asi tuleb. Või see Dotas mitte midagi, et ilmselt ma selle pärast vaatan, et saada midagi teada. Ja neljandat punkti, ja ma nägin, et Cyberpunki teemat, see on päris äge ikka. Et mitte see, et ta varastati, et nõudsid raha ja panid auctionile ja keegi ostis. See on nagu... Ei, lihtsalt see ignorantsus, et ei, me ei tee mitte midagi, et nagu see on mingi nali raudselt ja siis läheb ikka müüki. No jah, täpselt. Mis sa arvad, et juhtub siis, et see on ju tegelikult hinnaline kraam. Ja see oli vist mingi Dark Waves oli see auction tehtud, eh? Jah, see on päris äge. Ma arvan, et mingi Hiina või keegi ilmselt ostis ära selle.
ja mingi Hiina valitsus siis ära ja sellega ajupesu tegema oma rahvale , õigus jah , nad teevad juba seda . Liigume edasi , Kabala Kõnts kirjutas meile , Tšernobõli vaatasin torrentist , seriaalide olukord on muutunud natuke absurdseks , arvestades seda , miks ma mida vaatan . Kaldkriips , vaatasin , Mandalorian Disney pluss , Devs Amazonis , Tiger King Netflixis , Westworld HBO-st ja Asum Apple'ist . kas eeldatakse , et ma peaksin võtma kõik need voogedastuse teenused ? kes jõuaks neid kõiki voogedastuse platvormi endale silma toppida , küsimärk , Ragnar , küsimärk . ei no sa ei pea . jah , seda eeldatakse . Kui sa tahad neid kõiki asju vaadata , siis jah , sa pead võtma need endale . sest meil on mingi 10 või noh , 100 000 erinevat tootjat , kõigil on omad platvormid . Sihukest asja ei saa olla , et sul on üks platvorm , mis koondub kõik enda alla , sest selleks on need korporatsioonid lihtsalt liiga suured . aga mis puudutab , jah , Mandalorian Disney pluss peaks tulema see aasta Eestisse ka , et sa saad Eesti krediitkaardiga maksta . enam pole seda mingi , teen oma PayPali USA aadressiks , see peaks töötama . ja Devs ei ole Amazonis minu arust , Devs on Foxi seriaal , see on Elisa , Telia selles Fox Now teenuses . ma kohe kontrollin . Selles mõttes ta on Prime videos üleval , ta on renditav sealt . Ehk siis seda ei saa Eestis osta , isegi mitte VPN-iga , sest ta nõuab seda konkreetset USA krediitkaarti . aga oled Telia klient , siis vist , Telia Fox Now on teistmoodi . seal on see pask , et seal kaovad asjad ära teatud aja jooksul . nojah , selles mõttes jah , see muudab asja jamaks , et samas võtad torrenti lahti , lükkad nimed sisse , laed alla ja vaatad südame rahus . aga kes neid jõuab vaadata . Ei propageeri piraatlust , aga jah . aga me nagu , kuidas nüüd öelda , me saame aru , et see eksisteerib , me ei teeks , et seda pole olemas . Probleem on . räägime asjadest otse ja ausalt . Järgmine on väga otse ja aus . jah , rääkides jah , otselt ja otse ja ausalt avastasin , et paar saadet tagasi jäi väike kommentaar meile ka Õhtulehte . Resident Evil'i fänn kirjutab , et seda saate küll ainult enda kohta öelda , kui teid ajab kiima mängus olevad nii-öelda seksikad asjad . siis oled nii kuradi ima kiimas , et teie . mina mängin Resident Evil'it ikka mängu pärast , mitte selleks , et nii-öelda seksikad asjad kiima ajaks ja pole isegi aru saanud , et ta nii üleolevalt seksikas oleks . ja naerunägu oli ka lõppu pandud . ja naerunägu oli . vaata , ma loen üle kah , kui . see oli väga . kaks . kolm korda asjad. Oli seksikas . oota , mille kohta see kommentaar oli , see ilmselt selle kohta , kui me rääkisime sellest Resident Evil'i teise osa moodimisest , kus topiti pool paljad tegelasi sinna või ? ei , seal oli see teema lihtsalt . ja , ja no, , ei no see oli ka see teemaks , aga . aga me ei rääkinud . Lady Dimitrescu oli seal . ja , me rääkisime nagu . kollektiivist . mitte enda kollektiivist , aga maailma mängurite kollektiivist . aga ega see kiimasus pigem on lihtsalt meemi tasandil töötav asi ka , et see noh , tegelikult see pole päriselt , et inimesed mingid törstivad praegu reaalselt Dimitrescu järgi , pigem see on lihtsalt mingi meemimajandus , mis toimub Twitteris . Sten lihtsalt liigutas praegu mingit mikri . ta teeb lihtsalt ASMR-i vahepeal . jah . videomängud . sa pead rohkem seda suu heliseid tegema . videomängud . sellega meenus Eminemi , mis see oli , Marshall Mathers'i EP avalugu vist , ei olnud avalugu , see oli kuskil keskel . ei , see on kasseti B poole peal , esimene skitt . väikse 11-12-aastased seda kuulata oli esimest korda . Ma ei saa aru , mis see on , siis kasvad natukene . ma saan aru , mis see on . ja . see on , see oli hea lugu , seal muusikat väga ei olnud . ei , see oli lihtsalt väike skitt . jah , see oli muidugi jälle mingi pilamine kellegi või millegi kohta , aga ma ei tea , mille või kelle kohta . vot , rääkides pilamisest , siis võite julgelt pilada asju ja teemasid ja meid kommentaarides SoundCloudis , Discordis , Youtube'is , Facebookis , podcast@level1.ee või siis Õhtulehes , nagu näha , inimesed ka teevad uuesti . aga see vist on maksumüüri taga , eks ?
Osaliselt vist , ma ei ole päris täpselt kindel , kuidas see süsteem praegu on meil . okei . seal mingid asjad on , mingid asjad vist ei ole . no selge . minge katsetage , minge vaadake ja minge kuulake ja minge kommenteerige . aga meie lähme siis mängude juurde . mina ja Allan oleme mõlemad olnud natukene rohkem Nintendo lainel üle pika aja . ja siis saame rääkida näiteks mängust Super Mario 3D World pluss Bowser's Fury . ja see on hea . see on väga hea . ei , ma eelmisel korral vist veits kiirelt jõudsin mainida , et ma seda alustasin ja mul oli seal probleeme selle nii-öelda ruumilise maailma liikumisega , aga nüüdseks on see käppa saanud ja on asi nagu palju parem . ei , ma ütlen , väga lõbus mäng on ja hetkeseisul on ta , võiks öelda , üks minu lemmikuid , kuigi Bowser's Fury on palju parem . on küll , jah . ja see on fakt . see on tõsiselt . see on väga huvitav , et nad otsustasid selle Bowser's Fury niimoodi välja lasta , et hei , meil on siin üks Wii U port , mida me ei ole veel Switch'ile toonud , et siin tuleb nüüd mingi lisaosa , mis ei ole nagu selles suhtes dimensiooniliselt sellega üldse seotud , et seal on ju selline täiesti tavaline kolmanda isiku vaates möllamine platvormikas , nagu oli Super Mario Odyssey näiteks . Bowser's Fury's siis ma räägin , aga lihtsalt , et seal on mingi sarnane temaatika , et nad kasutavad seda kassi kostüümi hästi palju ja . ja neid samu power-up'e ja vaenlaseid . üldse selles osas , et see , noh , nii palju , kui ma nüüd Bowser's Fury't mänginud olen , see on ju täiesti täismäng , täiesti eraldiseisev mäng . et jah , sihuke hästi . no ta on mingi 7 tundi pikk äkki või ? no umbes . midagi sinnakanti . midagi sinnakanti , aga ikkagi selles suhtes , et Mario mõistes on ta täismäng . ja noh , selle 60-eurose hinnasildi juures ma ütleks , et see on super hea deal . saate kaks väga head Mariot omale . et jah , mulle see Bowser's Fury puhul meeldibki just see avatus seal . et kuna Modusit ei ole ise üldse mänginud , et siis minu jaoks on see nii-öelda Mario avatud maailmas on see esimene nagu kogemus ja ma olen sellega väga rahul . just see , et ma arvan , et kui sa nüüd hakkad Odyssey't mängima , siis see positiivne emotsioon saab jätku . Kas ta on nagu sarnane või on ta ikkagi veits teisema ülesehitusega , see Odyssey just , et . no seal on see teema , et sul on nii-öelda siuksed väiksemad avatud maailmad , kus sa käid niimoodi järjepanu või noh . ühesõnaga , mitte see ei ole nagu üks suur ala , kus sa lukustad lahti erinevaid sektsioone , aina laiemaks saad , vaid siis sul on nagu lihtsalt mingi kindel ala ette antud . aga seal nende erinevate , nende medalite otsimine , siis on nagu see täiesti enda suva järgi , kuidas sa seda lahendad . okei okay. . no selge . Sest Bowser's Fury's on sul see teema , et sa ikkagi lähed sinna ühte kohta , on ju . aga teatuid ülesandeid sa ei saa kohe lahendama hakata , et sa pead nagu ühe ära tegema . ala , et sa mingi alistad teatud vastaseid , on ju , ja siis lähed sealt ära ja siis tuled tagasi , siis on uued vastased , keda sa saad alistada . siis see on nagu järgmise selle medali teema . okei . aga jaa , siiamaani , mul vist hakkab see Bowser's Fury läbi saama , sest mul lukustus lahti see viimane kaardil olev ala ja ma olen Bowseriga juba võidelnud kas 3 või 4 korda . nii et see võitlusmehaanika on hästi lahe , et seekord ei ole ta nagu see , et sa oled pisikene Mario ja siis võitled temaga , vaid ongi see , et sa muutud ise ka üheks suureks tegelaseks ja siis saad temaga seal madistada . et see oli päris mõnus . ja see on hästi lahe . niisugune nagu jah , ta ongi juba see , et sa saad nagu terve kaardi peal ringi liikuda , et sa ei pea seal ühes kitsas nagu ruumis temaga koos olema , vaid sa saadki mööda kaarti ringi joosta ja siis temaga võidelda seal . ma nagu pisut positiivselt üllatusin selles 3D World'is ka , mul ei olnud nagu üldse nagu mingit haipi selles mängu suhtes , et
kuidagi Wii U ajal lendas see minust mööda , nüüd ma ka ju nagu väga ei oodanud , sest ma olin mänginud 3DS-i peal 3D Landsi . ja see oli nagu , ma ei tea , seal oli midagi sellist , mis mulle natukene vastu hakkas , et see , ta oli nagu okei . aga samas kohati nagu tüütu , et nagu seal oli seda perspektiivi probleemi rohkem . et Switch'i peal see klikkis suhteliselt kiiresti ära õnneks ja nüüd nagu need tasemed on ka sellised hästi väiksed , kompaktsed , et olen senimaani peaaegu kõikides tasemetes nagu need kõik kogutavad asjad ka üles otsinud . Et seal ei ole mingit sellist teemat , et ma ei tea , ma ei viitsi , et nagu pigem on sihuke , et oh davai , et sai ühe korra tehtud , lähme teeme veel , sellepärast et see võttis mingi kuradi minut aega umbes . no jaa , kusjuures ma ise hakkasin ka veel mingeid leveleid seal niimoodi läbi tuhlama ja tõsiselt tean , et ühte kaarti ma tegingi vist lõpuks mingi 6-7 korda , lihtsalt , et enda aega paremaks saada ja ja kõik asjad üles leida , et see tõsiselt lahe on see 3D Land , 3D World , issand jumal , miks nad kahe ühesuguse nimega mängu tegid või sarnase , tähendab . et 3D World jah , mulle nagu isiklikult meeldib ka väga , et eriti pärast Deluxe U mängimist on see 3D World ikkagi super hea . lõpuks ometi ka üks hea Mario mäng , jumala auda . ei , tal on nagu sihuke mõnus stiil ja see Deluxe , New Super Mario Bros . U ja V ja need värgid on ikka siuksed kuidagi prosta stiiliga lihtsalt . veits sihuke poole põlve peal tehtud . jah , kahjuks küll . aga mis ei ole poole põlve peal tehtud , loodetavasti , kui see kunagi välja tuleb , on Project Triangle Strategy . ehk siis Square Enixi , mis ta on siis 2D , oota , 2D HD seeria nii-öelda , seeria jutumärkides . sellepärast , et ta on nii-öelda spirituaalne järg Octopath Travelerile . ja siis on nii-öelda uus strateegiamäng , mille demo on nüüd Switch'i peal saadaval  mis on päris mahukas . üpris ka mahukas ja ma kuradi vaatasin , et seal on seda teksti ja lugu ja hääl näitlemist . oi kui palju , ma jõudsin teha ainult ühe selle nii-öelda mängusektsiooni . sellepärast , et seal oli , ees oli mingi terve romaani jagu lugu ja siis seal järel tundus olevat terve romaani jagu lugu , nii et ma ei läinudki vaatama , kas seal oli veel rohkem mängu või mitte . Ta näeb välja nagu mäng , mida ma ei jaksaks mängida pärast tööpäeva . liiga palju lugemist , et päev otsa lugenud juba ja siis võtta veel , vaata veel ekraani , et veel lugeda . aga samas te mängite teda ju Switch'il , et see on teine kogemus , kui nagu arvutiekraani vahtimine . no tal ongi vaata see eelis Switch'i peal , et sa võtad , mängid natukene , paned Switch'i sleep mode'i , paned ära , jälle tuleb isu siis mängida , et selles suhtes on ta sihuke hea mäng . millega ma nõus olen , on tõesti see , et liiga palju teksti on  aga samas see tekst ei ole nagu ebahuvitav , et ta on nagu lahedalt loetav . No visuaalselt selles suhtes on täpselt sama nagu Octopath Traveler , et seal osas nagu jah , ei ole midagi , aga mulle see võitlusmehaanika ja see nagu jõhkralt meeldis . natukene hästi vähe mängib perspektiiviga . Oleks kusjuures veits aega , et sellele võitlusmehaanikale pihta saada , sest ma olen nagu harjunud vaata selle Fire Emblemi süsteemiga , et sa lähed , liigutad enda mehi enda suva järgi ja paned nad paika ära ja siis ootad , et vastased teevad asju , aga siin nagu sul on see järjekord on ju ette määratud . Yeah. vastavalt mingitele atribuutidele , millest ma praegu veel päris täpselt aru ei saanud ja siis sa pead ta kuidagi mingi ja siis paned enda tüübi paika ja siis võib-olla vaenlane liigutab ennast või mitte , ma ei saanud sellest ka päris hästi aru , et see ei ole nagu niimoodi , et teed enda asjad ära ja siis ootad , vaid seal on nagu mingit sihukest rohkem action'it nii-öelda . mulle veidi meenutas seda Tactics Ogre oli kunagi PSP peal vähemalt sihuke mäng , võib-olla oli DS-i peal ka . see tundub olevat selline Final Fantasy Tacticsi teema rohkem . jah , et ta on jah veidi keerulisema selle võitlusmehaanikaga , aga iseenesest , kui sa selle lõpuks selgeks saad , siis ta on lahe .
et mina isiklikult isegi ootan seda teisversiooni. Aga lihtsalt mul on tunne, et ta on siuke, tuleb jälle siuke 60-70 tundi pikk mängimiselt. Ja siis pead vaatama ja kuulama ja huvi tundma sellest, et oi jälle ühel rikkal võsukesel võeti kuningrik ära. Ta on nii puuhu. Pritame teda aidata. Mingid monarhid langevad. Oho, nii kurb. Nii kurb. See on tõesti halb. Et selles mõttes võiks olla natuke midagi värskemat. Kaua sa ikka ühte sama lugu leierdad. Võiks need, noh, mingi siuke fantaasiapõhine on, siis võiks ju natuke rohkem midagi muud olla kui ainult rüütlid ja kuningriigid ja võib-olla mõned koletised ka sekka. Tegelikult ju sarnast mängustiili saaks ju teha mis iganes siukses veits futumas võtmes ka, et see ei pea ju alati draakonid ja mõõgad ja kilbid olema. Et, tõsine on. Aga... Ja siis selle jada, kui sul ei olnud just rohkem mõtteid kolmnurga kohta. Ei. Siis selle jada lõpetuseks ma viskan enda poolt veel ühe mängu, milleks on Fuser. See oli Xboxi peal nii-öelda tasuta proovitav nädalavahetuse jooksul. Siis ma sain pühapäeval, jõudsin selle juurde. Mõtlesin, et KTM, see on päris äge. Mis ta on, siis on rütmimäng. Peastud DJ-ks, sa oled mingil suurel muusikafestivalil ja siis lihtsalt sulle antakse mingi rodu muusikapalased ette, mida sa saad siis oma vahel miksid, et sul on mingi 4 track ja saad panna trummi, bassi, mingi pilli ja siis vokaali teraldi. Siis mõlladki seal vahepeal täidad mingeid ülesandeid. Noh, ma mängisin seda nii-öelda kampaani osa sellepärast, et see on põhimõtteliselt nagu tutorial. Ma natukene mõllasin seal selles nii-öelda freestyle'is või vaba asetus proovis ka, et seal oli päris nagu mõnus nii-öelda seda baasteadmistega mingid lollusi teha muusikalises võtmes. Aga jah, seal kampaani ajal on mingid igasugused konkreetsed ülesanded, et sa pead seal mingid spetsiifilised lugusid oma vahel miksima ja siis plaate välja viskama sealt ja võib-olla paned kaks trummiliini korraga käima ja siis publikus tuleb paar mingid soovi lugu ja siis palutakse tempot vahetada ja noodistiku ja mida iganes veel, et see läheb nagu päris hektiliseks, et ma ei saanudki nagu kõige kõrgem punkti summa, mis ma sain vist oli 4/5, et see oli üpriski keeruline, et ma saan aru, et mäng tahab, et sa konstantselt nagu vahetaksid erinevaid track'e, et nagu punkti summad koguda, mis tundub nagu veits veider. Selles mõttes, et see lõppkokkutus pole nagu tegelikult ju hea vibe, kui DJ kogu aeg sul vahetab, et kuulusite 2 sekundit kõredi satisfactionit, tava ei pane nüüd mingi country beati peale. Just. Aga nagu see konseptsioonilt tundub äge. Konseptsioonilt meeldis mulle. Ei, ma olen seda mängu ise ka nagu vaatanud gameplayd ja asju, et ta tundub nagu hästi tuus, aga samas ongi see, et ta tundub juba keeruline. Ma arvan, et või noh, ma proovisin seda hiljem ka PC peal demo versiooni siis, sest see on saadaval, siis ma mõtlesin, et see nagu hiirega möllamine on tunduvalt mugavam, et kui see nagu baas teema on konsooli peal veel nii-öelda rahuldav, siis kõikide nende tempode muutmine ja erinevate nupukeste kruttimine, siis see muutub juba natukene tülikaks konsooli peal. Nagu maatan. Üks mäng, mida sa eelistaks PC peal? See vist tundub olevat, jah, selline. Aga no kui sinna jälle süvenema hakata, siis seal on ju need erinevad lisapakid, sa pead muusikat juurde ostma ja eks näis. Ma ei tea, kas ma tahan, ma ei ole veel otsustanud, kas ma tahan sinna auku kukkuda, aga senimaani, kui ma peaksin seda tegema, siis ma arvan, et see on hea auk, kuhu kukkuda. Ehk siis ühesõnaga, kui sa vihjad sellele, et
kui sa oled mõnda aega nüüd kadunud, siis me teame, kust mängust sind otsida või kuhu sind aega pühendud. No, ei tea. Kas näis? Mõnus mäng. See pani pea nõksuma küll. Ei, seal muusika on... Oot, need olid nii mängud. Aga Ragnar, lava on sinu. Kas te olete seda Little Nightmares 2 üldse mänginud või? Demo. Tal on demo või? Jaa. Okei. Aga väga äge on. Endiselt. Ta ei ole vist väga erinev sellest. Ma ütlen vist, siis ma ei mäleta, mis 3-4 aastat tagasi juhtus ma elus. Siis kui esimene osa välja tuli 2017. Ma praegu nagu ei näe, et oleks väga erinev sellest. Lihtsalt, no okei, graafilised upgradeid ja kõik see. Sul on AI kaaslane, kelleks on siis esimese osa peategelane, kellega sa mängisid. Nüüd sul on uus tegelane. Ja ilmselt juba siis, oota, millal see Inside välja tuli? Oli ka midagi 17 või? Jah. 16. 16. Aga tuli enne siis. Jah, enne seda. Et ta oli juba sellel esimesel Little Nightmaresil oli tegelikult Inside'i nagu vibe juures täitsa. Selle vahega, et noh, Inside'is oli väga vähe seda korduvat elementi, et sa oled mingi väike mehike suures maailmas ja siin telitab teatava reeglite alusel siis mingi suur olend. Et sa pead tema eest kas peituma või siis õigel ajal hüppama, kui ta ei vaata või see eest ära jooksma. Siin on nagu seda väga palju. Aga mis muudab selle asja eriliseks on see, et see kõik on lihtsalt nii jõhkralt stiilne ja nii košmaarne, nagu ta oleksid mingi, ma ei tea, David Lynch'i ja Tim Burton'i mingi haigluses, sürreaalses unenäos kuskil. Siis kui Tim Burton veel häid filme tegi selles ajas, siis mitte nagu praegu, sest noh, ei. Nii aastas. Jah, siis kui ta tegi veel, ma ei tea, seda Edward Kärgesi ja... Sleepy Hollow näiteks, come on, Sleepy Hollow on geniaalne meistritas. Aga ei, ta on äge, ta on hirmus ka. Teda on koheti päris halb mängida selle koha. Halb selles mõttes, film mäng ise nagu hapustada, aga mängida on teda koheti. Sa tead, et ma sellest ühes kohas peaksin edasi saama. Aga ma lähen iga jumala kord närvi, kui mingisugune õpetaja, see on otsas mõttes õpetaja, kes õpetab klassiruumis pisikesi lapsi ja see õpetaja ise... Kui hakkab sind jälitama, tema kael läheb hästi pikaks ja hakkab sind nagu madu jälitama. Ma olen iga jumala kord lähen närvilisselt, et ma tean, et ma saan sealt üle õpata, ma tean, et ma saan sealt august sisse ronida. Aga ma olen alati närvisest see pilt, kuna mul suure ekraani pealt ka mängid näiteks, siis see pool ekraani on täistada suurt monstrumi, mis sind jälitab. Aga vähemalt esimeste tundide põhjalt siin ei ole väga palju õnneks seda, et see konstantselt jooksed millegi eest ja pead tegema õigeid otsuseid nagu jooksvalt. Selle koha pealt, et siin väga palju pole olnud seda, et sa sured mitu korda samas kohas, et saad aru, mis sa tegema pead. Et õnneks ta on väga intuitiivne selle koha pealt, et ei nõua, et sa sured 10 korda aru saada, kus sa pead edasi minema. Ja see vaib on hea, see noh, keegi midagi seal ei räägi, välja arvatud need kollid, kes oma vahel seal möirgavad. Ja seni need vennad on ikka väga, väga hirmutavad ja vahepeal tulevad ka sinu mõõtu vastased, kes see käitu vastastena, nad on nagu teised väiksed lapsed, siis sa vaatad, neil on midagi nagu põlesti. Minu mõõtu. Mis asja? Minu mõõtu. No sinu tegelase mõõtu, sest sina, no üldiselt ma ütlen, et siin põhimõte on ju see, et sina oled väike tegelane ja maailm on hästi suur. Yeah. Ja seal mõnikalt tuleb sinu mõõtu tegelane vastu ja sa vaatad, tal on midagi nagu viltu, ta on nagu portselanist laps. Tal on pool pead katki ja seest on tühi. Ja see kuskilt hektiliselt midagi kriidiga joonistab seal põrandal ja sa mõtled, et okei, ta vist ei ole ohtlik, sest ma olen harjunud sellega, et suured vastased on ohtlikud. Kõnnib mööda, ta märkab mind, tuleb kallale. Ja edas pidi ma tean, mis ma tegema pean, et ta on pime ka veel, et sa pead teda juhatama siis heliga teatud kohtadesse. Ja siis tuleb välja, et oo, ta ei ole pime. Kui ta komistab, tema see silma side tuleb eest ära ja ta näeb sind. Et sa ei tohi lasta tal nagu kogemata komistada. Helidega, mida seda tekitad. See on sellised lahed, et sellised gameplay jõngse nagu on, aga põhimõte ikkagi või põhirõhk ikkagi selles, et ta on väga, väga kosmaane asja, mida mängida, et seal ta ei ole nagu stressirikas selle koha pealt, aga see on, ta on väga rõhuv küll, et seal ei ole midagi ilus, et seal ei ole, noh, okei, mängi graafiliselt on ilus, aga see lugu, seal ei ole midagi ilus, et mingid allegooriad on nagu tapatavad, et lapsed maailmas, mida rõhuvad täiskasvanud Või siis nagu süütus noorus maailmas, mis on täis mingi täiskasvanud ja mingisuguseid jõledaid tegusid.
esimeses mängus oli ka põhiline element see , et taustal on mingi monstrum , inimese moodi monstrum , kes sealt , ma ei tea , lõhub mingit lihatükke või siis teeb mingit saia või midagi laadset ja kui ta sind märkab , hakkab sind selle teraristaga taga ajama , et siin on ka seda . ja jah , väga fun , et ma mängin teda kindlasti edasi , et ma olen mingi üle 2 tunni vist mänginud ainult ka . soovitan teil ka , ta on väga , väga äge . ei , demo tundus lahe laad . mis koht see demos on üldse ? Demos on , noh , täisversioonis saad ju ka see paberkott peas tüüpi . Ja sa leiad selle esimese osa tegelase ülesse . aa , okei , see on algus kohe siis . üritad temaga sealt põgeneda . ja see on ka see nunnu element , sa saad sõbral selle Siksil käes kinni võtta . ta muidu tuleb sinuga ka kaasa , aga ta loob sulle illusiooni , et koos on turvalisem , eriti kui sa käes kinni hoiad aga noh , minu jaoks oli see , et ma tundsin ennast mängijana turvalisemana , kui ma võtsin selle tegelasele käes kinni , et me oleme kahekesi aga tegelikult mängu gameplay sellel ei ole mingit tähtsust . sest ta jookseb sulle automaatselt kaasa , ta ei jää sinust kunagi maha isegi kui ta jääb maha , siis ta leiab oma tee ikkagi sinu juurde , et sa ei pea tema järele kunagi ootama , jumal tänatud see veel puudub , kui ta jääb kuskile kinni või siis vastane saab kätte ja sinul on mäng läbi , et sa hakkad veel mingi NPC järele ootama . aga jah ta on nagu minu jaoks muidugi funnim kui meedium , et meediumit ma ei viitsinud üldse edasi mängida kuidagi . täiesti oleks tuju ära seda mängides , esiteks mingi . Ray tracing on katki , ray tracing ut seal pole muidugi vajagi , sest noh , see ei muuda mängu juures mitte midagi . ja see sound design ja see voice acting oli ka minu arust umbes niimoodi , et ma olen liiga palju siukseid mänge mänginud , et see mind enam nagu tõmbaks , aga . ma olen teie jutust aru saanud , et tegelikult seal läheb asi väga ägedaks ja põnevaks , et ma ikkagi jätkan temaga . mulle ta meeldis jah , selles suhtes , et ta . tegelikult oli okei , tore . tegite läbi jah ? jah . okei . lõpp oli siis tore jah ? Siuke küsimärk . Milline üllatus , õudukal on küsimärk lõpus . ei saa lõpust veel rääkida . okei okay, , see kõik toimus tema peas , ta on tegelikult hullumajas . ei , mängi lõpuni okay. siis . vana hea . see oli tegelikult kõik uni aga mis veel , et Cyberpunki lõpuks hakkasin uuesti edasi mängima , ma ei ole teda edasi mänginud juba siis , millal ta tuli , novembris novembris , detsembris mängisin , jaanuaris mängisin , siis veebruarist läksid kinod lahti , nüüd ma pole veebruaris mänginud teda . Endiselt ma olen , mis ma olin , et pooleli oli jäänud siis 24 tunni juurest , nüüd ma olen vist 30 juures . kui kaugel ma olen , ma olen endiselt , ma alles esimest korda hakkan tegema Panamiga missiooni . missiooni , okei . jah , esimest missiooni . seal klubis see Rogue või mis iganes see tegelase nimi oli , andis selle missiooni , et ma otsin seda teadlast taga , keda see Arasaki kaitseb . Ma ei tea , mulle nii meeldib , ta on , seda mängu on nii äge mängida , ta näeb nii hea välja ja ainuke miinus muidugi on jah see , et lihtsalt kui sa oled 3-4 tundi mänginud , siis kõik 80 kaadri sagedus langeb 30 peale , kogu maailm läheb lihtsalt lolliks  eriti , mis on need rahvarohked siuksed kõrvaltänavad . kõik tegelased hakkavad debausima , kõik siis graafilised , mis iganes artefakt hakkavad tõmblema . mis see tänav , see on see mingi Chiggy Street või mis iganes seal oli . seal oli mingi dildopood , kus oli kõik need mannekeenid , kellel on tohutult suured dildod küljes . noh , sa lähed sinna , kõik need mannekeenid nagu debausivad , noh , ma ei saanud aru , miks need mannekeenid esiteks debausivad , need ei ole ju elusad olendid , neil ei ole ju tehtud  mingit liikuvust sisse ja kogu see ruum lihtsalt tõmbles räigelt , et mul hakkas pea valutama sellest ja sa paned mängu kinni . kõik ja lähed tagasi sisse , kõik on korras . ainuke asi , mis pole korda läinud ja ma arvan , et see jääb mul lõpuni välja . Mul on sellest , mul on üsna kurb ka sellest ja ma ei tea , kuidas seda parandada ja noh , ma olen kõiki otsa save inud ühele samale save'ile , et ma ei saa seda ilmselt parandada . on Johnny Silverhand . Johnil peaks olema need lahedad mingid nahas püksid , eks , ja see jakk seljas ja kõik sellised asjad . minu Johnny on palju ülakehaga , tal ei ole jalgu alakeha pole . ma näen , tal on saapad jalas , alakeha tal ei ole , nähtamatu . ja tal on palja siis , palja ülakehaga , käsi ka pole , käelabasid ma näen
ja kui ta näiteks sigareti tõmbab, siis sigaret tekib talle niimoodi rinna jõuda, seisab ühe koha peal, aga sigaret on samal ajal käes ka. Ma olen mängu kinni pannud, load game'i või teha ei saa, siis ma olen kõik ühte unikusse salvestanud ja ilmselt ma ei saagi seda korda. Et minu Johnny Silverhand on kapitaalselt pamandusväljendusest putsis. Äkki ta teeb Raymani cosplayd lihtsalt? See on täpselt ka võimalik, aga ma olen natuke pettunud, sest kõik said mingi laheda Silverhandiga mängida, kus ta näeb stiilne välja ja minu oma on siukone lihtsalt katki. Et ma olen tegin paar screenshoti ka selles, peaks selle üles otsima, kuhu iganes see salvestab seda. Aga see oli ikka üsna kurb. Aga mängi ise mulle endiselt meeldib, et siis kui ta korralikult jookseb, ütleme esimese kahe tunni jooksul mängusessioon, see kõik see mootorrattiga ringi kehutamine, missioonide tegemine, tegelaste tapmine, tulistamine, mitte tulistamine tapmine kui asi mulle otseselt ei meeldi, pigem see, kuidas, muidu oleks see haiglane vaata, pigem see, kuidas mäng seda nagu laseb mul teha. Endiselt see custom tegelase nagu riiete selgapanek on kõige mõtetum asi, minule meeldib oma tegelast stiilseks muuta, ma ei pööra tähelepanu armorile kõigele sellele, sest kui ma pööraksin, siis mu tegelane näeb välja nagu mingi mardisent. Mm-hmm. See on vana teema, ma oleme sellest juba enne ka rääkinud. Mm-hmm. Et jah, kui ta esimesel neljatunnisel mängusessioonil, esimesel kahetunnil, kolmendunnil suurepäraselt töötab, siis on täiesti minust jumala vapustav mäng. Lahe lugu, lahedad tegelased, kõik on nagu ilus äge. Aga see ausates morjendab tõesti, et mingi 3,5 tundi hakkab läbi saama ja siis järsku sa näed, et siuksed meeletud FPS-i dropid toimuvad ja see nagu suht halb. Aga jah, Üritan lõpuni teha selle aasta sees. Ma enam ei tea, kas ma sellest lubadusest saan kinni hoida, et ma seda mingi 600 tundi mängin. Aga tõenäoliselt ei. Sa ei saa esiteks nii palju, sest isegi kui sa väga tahad, siis see tuleb ikkagi siuke 100 ringi eeme. Jah, seda küll. Et jah, ma ei tea. Ma ütlen, et selles suhtes, et ma oleks nii väga tahtnud, et see mäng oleks nagu parem olnud, aga äkki kunagi saab. No siin suure suuga ei lubavad kogu aeg ja minu luba siid ühe või korra vähemalt, et kuhu see viis? Dark veel? Jah, et selle aasta sees tegelikult siis mäng peaks saama siukse korraliku overhauli ja kõik peaks olema ilus ja nauditav ja ei ole ühtegi probleemi enam. See teine suur patch peaks enam vähem varsti saabama. Kas selle vahepeal on üldse mingid uuendusi asju tehtud? Mulle midagi on tulnud, aga väga aru küll ei saanud, mis seal nagu muutus. Sest see, mis vahepeal lubati, et nad teevad PS4 ja Xbox One versiooni paremaks, see ei teinud mitte midagi paremaks, see oli täpselt sama nägi väike. No see on see tüüpiline, et tehaks uuendus ära ja siis mäng on ikka katki. Leitsin selle videoga üles, et ma võin... Üldse kui sa paned GeForce'i see Shadowplay tööle, et salvestada, no siis mängu lihtsalt FPS langeb lihtsalt 20 peale. Aga see on tüüpiline asja, mida Shadowplay tegelikult teeb nii vina. Aga see on ajutis, et ta on väga häiriv. Et sa ei saa tegelikult pilti salvestada, sa pead ootama, et ta nagu ühtlustub tagasi. Uh-huh. Aga see on Shadowplay teema ka, et see on... Ma just leidsin selle üles. Hästi oluline info. Aga ma hakkasin Overwatchi uuesti mängima. Peaasjalikult sellepärast, et Allan tuletas mulle meelde, et vahepeal oli see BlizzCon. Või... Muusi mind ei üldse selle huvitanud, aga siis tuletas meede, et seal oli ka Overwatchi kohta mingisugune 45 minuutiline video ja seda ma siis vaatasin. Ja mulle väga meeldib see, mida nad kokku on rääkinud selle kohta seal. Ja see tekitas uuesti siis Overwatchi isu. Ja samal ajal, kui ma hakkasin kohe mängima esimese matsit, siis mul kadus kohe isu ära jälle. Mul on nagu nii palju mängid teda, et mul on nagu mingi tüdimus tekinud ja pluss seal on see element, et ma olen nii ammu mänginud korralikult teda, et mingi seal on mingi 3-4 tegeles, kellega ma üldse ei oska mängida. Mm-hmm. Et seal on see mingi robot naine vist, kes tulistab mingisuguseid laserijugasid ja siis mingi siuksed asju lendab hästi kiiresti. See valge või? Jah, valge, jah. Temaga ma üritasin mängida ja ma olin väga segaduses poole ajast, et ma siis võtsin jälle Junkrati ja sain playoff'i game'i, siis ma seisin ühe koha peale ja tulistasin neid paskad ajus. Või siis, mulle meidib tiivaga mängida, sest sa lihtsalt nagu matsi jooksul teed 500 plahvatust inimestele ja siis saad playoff'i game'i.
ja kolmas tegelane muidugi Roadhog , see Roadhog parandab ennast , et ja enesetapud tehti inimestega koos on ka väga toredad . ei , Overwatch , tal on see nakkav element küll , iga kord kui ma tööle ta panen , teen ühe matši ära . ah , see on igav , ma ei viitsi enam , ah , ma teen ühe matši veel ja siis on 10 matši möödas . ah , ma ei viitsi enam , teen ühe matši veel . et ta on niivõrd , et kuidas nad teevad lõbus ikkagi ja kui sa oled nagu mingid elementaarsed asjad nagu käppe saanud seal , siis teda on nagu raske kinni panna . aga seda teist osa ma jah , seda ma ootaksin suure huviga , eriti mis sa nagu story kohta rääkisid , story missioonide kohta rääkisid . et võib-olla esimese Overwatchi suurim miinus oli see , et ta ikkagi pühendus ainult online'i komponendile , et see teine osa annab ikkagi väga palju uusi lahedaid asju . lootust . jah . Vaata , kui ma siia Discordi striimin seda videot , kas siis vaatajad näevad ka seda või ? Ma ei tea , mida sa täpselt silmas pead . et kui ma oma ekraanile striimin . ei , praegu me näeme videokõnest ainult sinu pilti ja midagi . ma ei ole teda peale pannud veel . vaata . vist siis sa... . mis me tegema , oota , mis . Läheb suss , aga ei tea . mis see nupp siin on , oota . Share your screen , okei . nii . Go live . Oh, watch stream . nii . kas me peame jääma vajutama sinna või ? jaa , kui vajutada sinna peale . Jeesus . ma panen ta tööle nüüd , kas te näete pilti ? jah , ma näen . jah . jaa , see on minu Johnny Silverhand . ahah . ja ta jääbki niimoodi minu mängus . no selge . see on cool . sa võid panna close stream , et . jah . selline väike vahepala . jaa , selles mõttes , et inimesed saavad aru , millest ka juttu on . see on hea , see on kõik on väga hea . niimoodi , et lihtsalt paned OBS-iga ühte ekraani salvestama seda nagu meie chat'i osa , siis samal ajal taustal mängid mingit Diablot või asja , siis striimid , kuulge , palju ma räägin seda . aga jah , minu mängud . mis nii viga elada , noh ? minu mängud saab sellega lõpetatuks lugeda . no selge . selged pildid , sel juhul enne veel , kui uudiste juurde liigume , siis Youtube'is on meil selline nupuke nagu join . sinna peale klikkides saate meid rahaliselt toetada ja ligipääsu meie mustale materjalile , nagu näiteks selle podcast'ile eelnevad ja järgnevad tekstid ja muu säärane . muudele videotele eelnevad teemad ka . sinna nupule on juba vajutanud Halkooniks , Kadri , Mihkel ja Heiki , suur-suur aitäh teile . aitäh . level1.ee , sinna on saate ilmumise hetkeks loodetavasti jõudnud lõpuks ometi minu Hitman 3 arvustus , mida ma olen juba viimased paar nädalat reklaaminud , aga nüüd see on mustandina valmis , ootab toimetamist , nii et seal ei tohiks rohkem mitte midagi takistuseks olla , pluss siia dokki on märkimata jäänud see , et nüüd on SoundCloudi ja Spotify'sse jõudnud ka meie boonusepisood . Teine tase 300 filmi podcast . võttis aega . kommentaari ribaga , võttis aega , aga lõpuks ometi jõudis kohale . kõik head asjad võtavad ka aega . no vot , üllatus  aga kes vana asja meelde tuletab , siis mis iganes see lause lõpp oli , aga jah . Nii kardinaalseks me vist ei lähe . Youtube.com/level1.ee , sealt jätkuvalt võite leida Hyrule Warriorsi video ning uus Hitman 3 episood , sel korral oleme Andriga Tartmuuris ja juhtub ägedaid asju . Põhimõtteliselt lavastame ühed matused seal . ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad 26. veebruaril , Bravely Default 2 Nintendo Switch'i peal . ning 3. märtsil sellised mängud nagu Maquette PC , PlayStation 4 ja PlayStation 5 , 3 out of 10 Nintendo Switch'i peal . Revita Steam'i Early Access'is PC-l ning viimasena samuti Steam'i Early Access'is fantastilise nimega
Bang on Balls Chronicles . See on hea nimi . See on hea nimi jah . Kahjuks oli vist mingi meemimäng , vaat see , need . kus riigid on lihtsalt pallideks , pallidena kujutatud . tegelikult mul üks asi tuli meelde , millest ma ei rääkinud , oli see , et ma põgusalt proovisin Valheimi ka . Mis kahjuks minu arvuti peal ei töötanud normaalselt , ehk siis mul oli valida , kas ma mängin mängu , nii . Allan ja Valheimi nurgake . jah , ja siis mul oli valida , kas ma mängin mängu ja panen Discordi kinni või vastupidi . Nii hull vä ? jah , kõige naljakam on see , et nii-öelda süsteemi nõuete puhul peaks mäng nagu okeilt jooksma , aga ta ei jookse . mäng ise on 1 giga suur , seal ei tohiks nagu mingi . 1 giga suur jah , see ei ole suur mäng . 1 giga . aga ei tea , selles suhtes , et paari teise inimesega rääkides on nad ka kurtnud , et neil on probleeme . et kahjuks pidin mängule refund'i tegema . 1 giga . 1 giga . palju ta maksab , 17 ? 17 eurot jah . aga ehk siis sa mängida üldse ei saanud , et sa ei saa öelda . ma sain 28 minutit sain mängida , sellest mänguajast oli see , et mina nägin , et mul toimub kõik okeilt . minu sõbrad nägid seda , et ma slaidisin mööda maailma lihtsalt ringi ja sain suru . okei , see on jah , refund'i väärt . Et sa ei saa öelda , et kas soovitada või mitte . no nii-öelda siis , kui ma isegi veidi sain mängida , siis ta nagu iseenesest tundub lahe , aga lihtsalt ma tean seda , et need survival mängud on siuksed , mida ma väga pikalt ei viitsi mängida . no selle kohta just öeldaksegi , et see on just neile , kes ei viitsi survival mänge mängida , et see on . survival mäng nagu hästi tehtud ja et see kõik see hype selle ümber on õigustatud ja nüüd räägitakse jälle nendest . ei väga võimalik , selles suhtes , et kui ma saaks seda mängu normaalselt mängida , siis ma nagu saaks öelda nagu paremini , et kahjuks minu nagu kogemus hetkel oli see , et puudulik . Okei , kurb . selles mõttes , et nagu Ragnar hakkas ütlema , siis neil ju läheb hästi , see on mingi hetkel veel 5-pealine stuudio , see on rets . ja nad on juba mingi 3 miljonit mängu müünud . täiesti , täiesti uskumatu ja neil oli vist mingi 500 000 mängijat korraga vahepeal sees . et neil tuleb sama teema sisse , mis Among Usile , et nad ei oodanud seda . ei iseenesest . ei mõtteliselt jah . visuaalselt mäng näeb päris lahe välja , et ta näebki sihuke  kuidas ma ühe korra ütlesin , et ta näeb nii halb välja , et aga samas on ta tuus . et ta on halb . no ta visuaalselt ei näe nagu ilus mäng välja , ta on sihuke low pixelated asset ite peal . okei okay. , no siis põhimõtteliselt ma mängiks seda ainult siis , kui mul oleks inimesi , kellega koos seda mängida , sest ma kujutan ette , et üksi ta kõige lõbusam ei ole . võimalik jah  ei oska öelda . jah , kas mängime Sea of Thieves'i lõpuks ? jah , millal ? jaa . õigus jah . oo jaa . mina mängin siis ilmselt läbi Steam'i teda . noh , mis iganes . selged pildid , aga . liigume edasi . liigume edasi jah , lähme lõpuks ometi päris uudiste juurde , Alloni Valheimi nurgake sai otsa . tõenäoliselt niipea seda sektsiooni me ei kuule . küll aga üpriski pea jõuab meieni selline asi nagu Diablo 2 Resurrected ehk siis kauaoodatud Diablo 2 uus versioon , mis saab uue välimuse  ja sellega enam-vähem vist nagu ka piirdutakse . nii vähemalt lubati , et jah , BlizzConil siis välja kuulutati , noh okei okay, , ta tegelikult oli juba , kõlakad käisid varem , aga kuulutati välja ja siis nii-öelda pikemas videos oli siis intervjuu arendajatega . ja siis arendajad ütlesidki , et mängust nii-öelda jääb , ma sain aru , kuskil ikkagi 80% on originaal , lihtsalt on nad mingid siuksed kohmakad asjad on siis ümber teinud .
et varasemalt ei olnud seda nii-öelda jagatud kasti sul. Et sa iga kord, kui sa tahtsid näiteks enda barbeerianiga tahtsid paladinile asju anda, siis sa pidid nagu sõbral laskma oodata serveris, siis logima teise kontoga sisse või noh, selle tegelasega sisse, siis need asjad üles võtma, et see oli siuke üsna puine. Ja, et seal, et see ei ole isegi üsna puine, see on ikka, ikka väga puine. Jah, et siuksed nagu ebameeldivad asjad nagu on sealt välja roogitud lõpuks. Plus siis see, et nüüd on siis maailm näeb välja 3D, et ta ei ole enam päris siuke isomeetriline, ma ei tea, isomeetriline 2D või kuidas seda võiks nagu nimetada. Ühesõnaga detailid enne olid seal suht kahemõtmelised. Et see on jah nüüd ka kolmemõtmeliseks tehtud ja visuaalselt on väga ilus välja. Nii et ma loodan, et see lubadus peab paika, et see kood, mis seal all jooksis, on üsna originaali lähedane. Et isiklikult ootan väga põnevusega ja positiivne uudis oli ka see, et konsoolid saavad ka selle. Mm-hmm. Mitte ainult arvuti. Mina olen jätkuvalt see halb inimene, kes ei ole kunagi ühtegi Diablot mänginud. Mitte siis õigel ajal, kui nad välja tulid, aga mitte ka hiljem. Mis tõttu mul puudub kontekst selle mängus üldse. Mm-hmm. Mis tõttu ma ei saagi teda otseselt nagu oodata. Ja ka ma ei mängi ka sellel, et see mängi väga palju, aga ma arvan, et nüüd on viimane aeg, kui see välja tuleb, et no. miks mitte proovida. Jah, sul on see võimalus, mm-hmm. Ega selles suhtes, et ma ütlen ausalt, sul peab selle mänguga see nii-öelda nostalgia laks olema, sest noh, põhimõtteliselt Diablo 2 on siia maani läbi aegade minu enim mängitud mäng olnud ja ilmselt ka jääb selleks. Mhm. Et kokku ma arvutasin, et umbes kuskil 9 aastat peaks olema. 9 aastat? Wow. Järjestikust mängimist? Mitte päris järjestiku vahelduva eduga, aga jah, kuskil kokku niimoodi. Ja vahepeal magad ja käid tööl. Jah, seda ka. Elad elu ja maksad makse. Aga jah, mina isiklikult ootan seda väga, et ma ei luba, et ma seda nüüd nii pikalt mängin, aga mõnda aega tahaks ikkagi nautida uuesti. Nüüd pead ikka 10 aastat mängima, et muidu pole kõige asi. Ei. Mm-hmm. Ma ei ole enam aega grindida. Keskkooli ajal ja põhikooli ajal oli selle piisavalt aega, nüüd ei ole. Jah, oleks saanud ikka keskkooli ajal ikka targemad asju teha, kui mängida ja... Jaa, targad asjad, jaa. Oleks on rohkem raamatud, aga tegelikult mõtla küll, oleks rohkem nagu raamatud lugeda ja harida ennast, mitte mingi juua ja mängida ja rumalisi teha. Aga jooma peab ju, vedelik peab ju ikkagi keha saama. Mulle meeldis see, kus Eesti podcast, juua ja mängida. Pöörasid selle positiivseks. Ja juua ja mängida, see oleks päris hea. Lihtsalt joome vett ja mängima. Vesi on tegelikult üsna kohustuslik asi, mida igal päeval. Vett ja kohvi. Nii, 20 minutit. Kõigepealt jõud kohvi, siis võtad vett peale, lähed vetsu. Ja siis see ongi see kogu podcast on see, et igaüks siiberdab pildiku vahet. Võiks jah hommiku podcasti teha, kus kell 8 teeme podcasti salvestusega algust ja kõik jõuvad pusta kohvi ära. Ja siis blackout, siis kõik lähed vetsu. Oi Jeesus, okei. Okay. Rääkides blackoutist, siis tegelikult Metallical oli ka väike blackout Twitchis. See oli selline mingi naljakas seik, kus noh, BlizzConil Metallica esines nii-öelda ülekande käigus. Neil oli seal kodulehel ja YouTube'is see, kuidagi, mis see lugu oli? For Whom the Bell Tolls? Jaa, vist oli, jah. Igates... Ja seal kõlas lugu hästi, aga Twitchis, kuna seal on need autoriõigustega ja värkedega hirmud nii kõrgel, siis peale intro tõmmati kohe mingi free to use muusika peale, mingi muinas jutuline kellade sümfoonia põhimõtteliselt oli ja see oli nii naljakas. Aga okei, okay. Selles on süüdi nende enda süsteem. Mm-hmm. Ja see on ja, Twitchi teema, jah. Isegi kui esineja ise... on koha peal ja mängib. Jah. See on... Better safe than sorry, I guess.
jah , eks see nõuab muidugi eraldi , eraldi eelnevaid kokkuleppeid , et sa ei saagi nagu üle . saadet selle arutamise no, jaoks . jah , et sa ei saa nagu lihtsalt minna Twitch'i stream'i teha kuskil kontserdil , sest sa saad kohe nagu takedown'i , sest sa salvestasid . noh , antud juhul siis Metallica . ei , see on üsna , üsna jah . eks see näitab , süsteem töötab selles mõttes jah . jah . ei , kõik , kõik oli väga hästi . Mis veel BlizzConil toimus , teie teate ehk paremini , mina ei jälginud seda nii väga . BlizzConil oli veel , kuulutati siis välja see World of Warcraft klassiku lisapakk , see oli see Burning Crusade vist oli  selle nimega , see oli siis Overwatch 2-st räägiti seal . ja see oli jätkuvalt äge , eriti põhiline asi , mis sa rääkisid , olid jah , et meil on uued kangelased , on ta . selles mõttes mitte uued kangelased , vaid vanad kangelased näevad nagu uued välja . ja põhilisi asi oli see , et seal on tohutult suured map'id . et nagu need map'id ei ole enam harjumuspärased punktist A punkti B või mis iganes vahepeal see punktid on map'id . et nad ise nimetasid neid massive maps , et ja see ongi puhtalt sellepärast niimoodi tehtud , et seal on siis story missioonid , mida sa tegema pead . ja nad on olemasolevad vanad map'id võtnud ja neid edasi arendanud . et näiteks see King's Row , et seal on üks suletud uks näiteks . et nüüd sa saad King's Row'st nagu edasi minna , et seesama map areneb veel edasi . seal tulevad uued teed lahti , ehk siis kui sa seda payload'i nagu carry'd seal , payload'i ei pea . Payload ise nagu automaatselt , mis iganes algoritmi alusel valib , mis suunas ta läheb siis , kas ta läheb sinna vanasse klassikalisse suunda , kus see molten core on , või läheb mingi teise suunda . et see loob siukse uue dünaamika sinna mängu . ja siis uued map'id ka , mingi New Yorgi map oli seal , siis oli seal mingi riigi oma oli veel igatahes . ja midagi nad olid katsetanud ka , et näiteks Temple of Anubis map'ile , et panevad tormi sisse , viiva tormi . ja et keegi oli seda katsetanud , et kuidas ta nagu tööle hakkab ja siis nad avastasid , et see on päris lahe tegelikult , et sa mängidki näiteks Temple of Anubist . ja ühel hetkel keset mängu tuleb liivatorm , mis muudab kogu dünaamika selle koha pealt täiesti ära . ja teistel map'idel ka , et panevad näiteks lumetormi sinna sisse . mis ? Milline originaalne idee , mida kohe kindlasti ei kasutanud Spec Ops The Line'i vägagi oluline ja tarvilik mitmikmäng . Jah . no kõik vana on uus jälle , et siin selle koha pealt ei ole midagi uut päikese all . Ega selles mõttes , et Blizzard ei tee ka siin mingeid rabavaid uusi asju , mida . oh issand jumal , map'id on suuremad . milline . , milline innovatsioon , sa saad rohkem kõndida . Neil vedas , et Jaeger ja 2K ei patenteerinud liivatorme mitmängus . See oleks üsna absurdne olnud , aga samas me oleme maailmas , kus Candy Crushi looja King tahtis patenteerida sõna saaga kunagi . Sony tahtis Let's Play'd kunagi . Jaa , et no fuck those guys . Selles suhtes jah , me elame maailmas , kus need asjad on juhtunud . ma mäletan Banner Saga , see viikingite mäng , sellega oligi see probleem , et nad kartsid , et nad peavad nime ära vahetama  ja siis mingi USA patendiamet ütles neile , et te olete jõud , lõpetage ära ja siis okay, me lõpetame ära . aga jah , Overwatch 2 tundub äge ja nad kordasid konstantselt seal seda , et see ei ole ainult lisa , see ei ole ainult täiendus , see on täiesti nagu uus mäng . mis on loodud justkui kõikidele , ehk kui esimeses osas oligi just see miinus , et need , kes on harjunud võib-olla oma sõpradega mängima ainult ja võib-olla offline'is , seda võimalust väga palju ei olnud . Mm-hmm. siis Overwatch 2 hakkab seda väga palju pakkuma , et seal on see mingi Omnicrisis story beat'id , story missioonid sees . et oma sõpradega , mis kuuese meeskonnaga lähed ja võitlete seal siis NPC-s enda ai juhid robotite vastu . ja seal on ka siis võimsad robotid , erinevad tiirid ja nii edasi , et ta on muutunud mäng selle koha pealt ja tundus äge . ma olen valmis sinna oma elu matma . mõneks ajaks  jah , et noh , eks kui mingi , ma ei tea , see Hearthstone 2 tuleb kunagi , siis ma mängin seda ka uuesti . Hearthstone'i kohta räägiti ka midagi , aga selle ma lihtsalt skip isin veits . olgem ausad , see on õige tegu , et noh , see on Hearthstone . nagu kõik . mäng on lahe , kunagi sai Hearthstone'i ikka päris palju mängitud , aga . oo jah , et olid ajad , kus ma kodus arvutis tegin tööd ja mul oli kogu aeg Hearthstone all . ja eks ma tegin tööd , ma ei vaadanud , mida vastane tegi  et ma nägin , et ta on valmis , võtsin lahti , vaatasin , mis ta tegi ja hakkasin oma otsuseid tegema .
ja siis ma hakkasin mobiili pealt teda mängima . Ma tunnistan , et ma olen päris mitu korda vanasti tulin töölt mängides Hearthstone'i . tõstan pilgu siis bussis istudes ja vaatan õue siis . Minu peatus oli 4 peatust tagasi . Hakkasin tagasi kõmpima , kell oli mingi 11:30 öösel , et mingi okei , jah . et see oli esimene mäng , mis seda tekitas , et ma unustasin aja ja ruumi ära . Siis kuulutati väga oluline asi nagu Blizzardi's Arcade Collection , kus on siis 3 mängu , mis ei ole mitte kunagi arcade'i peal olnud , aga kannab nime Arcade Collection . Selle mis mängud ? Lost Vikings oli seal , siis oli oota , ma pean guugeldama . Lost Vikings , miks ma seda Lost Vikings tean ? Arcade Collection . Interplay , kas on seesama Interplay tehtud või ? ei , see oli . Lost Vikings 2 , Lost Vikings 2 oli Blizzardi oma jah , SNESi peal . jah , siis . üks oli , oli ka Blizzardi . üldse ei tule need teised meelde , oota , ma pean ikkagi vaatama . No me täidame nii kaua ruumi Steniga , et kas sul Watchmen on läbiloetus seal taga või ? Jaa , mitu korda isegi . ma tegin kusjuures ju enda lõputöö nende põhjal , nende kahe põhjal . nii , leidsin . ongi nii , mõlemas ja. Korraga , mis su tees või see teema oli ? ma ei mäleta , mingi need kui postapokalüptilised graafilised novellid , midagi something , something , something . nii . hea valik tõesti . leidsin vahepeal mängud üles . Alan Moore oleks sinu üle uhke . Rocket Racing oli veel . Rocket Racing . ja siis Black Throne oli kolmas seal Arcade Collection'is . mis asi ? Black Throne . mängud . mängud jah . Sounds racist . Need on mängud , mis olid jah , SNESi ja kunagi DOS-i peal , et ma ei tea , miks neid kutsuti Arcade Collection'iks . aga las ta olla . siis paned Google'isse Black Throne , siis sa ei saa just seda , mis sa otsid . Thorn nagu okas . ma kuulsin ka Black Throne . ja ma võib-olla . kui sa paned . olgem ausad . lugesin algul . kui sa paned otsingus Black Throne , siis sa saad esimeseks vastuseks Vikipeedia artikli Black Throne'ist . ehk siis Brunus Spinoza . Black Throne cool. Track . Black Thorn on ka , Black Thorn on ka DC Comicsi tegelane . tuleb välja aastast 87 . Elizabeth Thorn . oota , ma võin Stenile , panen Facebooki selle nime , ma võib-olla hääldasin valesti seda . Sten , vaata . Cool . ja kohe Black Thorn , jah . jah , Black Thorn . Thorn . mul esimese asjana näitab küll mängu . SNESi peal , sega peal ja . kokku kirjutatuna , Ragnar . jah . oota . Thorn . ühesõnaga nendest võib-olla kõige . ei , mul näitab ikka Brunus Spinozat . okei . laukapuu , Black Thorn . ei tea . ja jah , siis ühesõnaga . Diablo 4 . kas veel midagi ? uut karakterit näidati ka . See Rogue või ? jah , Rogue'i näidati ka . aga ma saan aru , et ta ei ole tegelikult uus karakter , et ta kunagi oli Diablos , et ta nüüd tuleb tagasi . Diablo 1-s oli Rogue jah . okei okay. Aga miks ta vahepeal ei olnud siis ? ei , ära küsi . See on sihuke vägagi hea küsimus  millele sa vastust siis sa pead Blizzardisse kirjutama , et miks te vahepeal välja jätsite no Rogue'i asemel Diablo 2-s oli näiteks Amazon . FPS-os või ? mis asi ? FPS-os oma või ? ei . vot , aga jah , ega seal midagi rohkem minu meelest huvitavat ei olnud , et ma ise olin rohkem suunitletud Diablo poole pealt , et see WoW-i asi jätab mind suht külmaks , sest ma WoW-i ei ole praktiliselt üldse mänginud . kuskil oli hea kommentaar BlizzConi kohta , et
see nagu ka paljud teised asjad oleks võinud olla lihtsalt email. E-mail tuli ka pärast. Ja, aga mida minu arvates ei oleks saanud e-mailina edasi anda, oli Nintendo Direct. Lõpuks ometa nagu täis mahus, mitte mingi pisike indikas või spetsiifilise mänguseeriale pühendatud, ehk siis nii-öelda see päris direkt. Mm-hmm. Ja mäletagi palju selle möödas oli mingi 500 päeva tagasi oli viimane äkki või? Umbes niimoodi, ja sellist. Jah, ja selle raames kuulutati välja, et Super Smash Brothers Ultimate jõuavad Xenoblade Chronicles 2 tegelased. See oli see avakaader või avavideo ja siis oli veid selline kind of hea tüng, I guess. Mm-hmm. Breath of the Wildi kohta ei räägitud mitte midagi. Öeldi, et neil ei ole mitte midagi rääkida. Selle asemel kuulutati ametlikult välja The Legend of Zelda Skyward Sword HD versioon, mis jõuab meieni 16. juuli. Siis muidugi Skyward Swordi teemalised Joy-Conid, sest see on ka oluline. Ja. Splatoon 3 kuulutati välja, mis jõuab meieni millalgi 2022. Miks on vaja kolmandat osa, kui sul on olemas teine osa? Mm-hmm. Hea küsimus. Tegi tea. Isegi esimene on olemas. Noh, Wii U peal, jah. Aga ma ei tea. Ma ei ütleks, et Splatoon on selline asi, mis vajaks järge nii väga. Kas see sinna neid kaarte juurde lihtsalt paisata. Ma ei ole Splatooni ise mänginud. Et mis, kas see on mingi lugu ka üldse on või... Seal on olnud mingid nii-öelda... Mingi õhkõrn lugu ja siis lihtsalt sellised tasemed, kus sa saad möllata ringi, aga need ei ole nagu... Nendes tasemetes endas ei ole seal mingid narratiivi, et seal on mingi tegelane võib-olla enne seda selle tasemesse sisene, mis räägib sulle midagi. Aga minu mõelest seal ei ole mitte midagi sellest põhjapanevat olulist. Kui siis oli, siis ma unustasin see, aga see ei olnud meelde jää. Mario Golf Super Rush... Kuulutati välja 25. juuni ilmub sel aastal. See oli isegi päris äge. See nägi väga põnev välja. Seal on tavalist golfi saab mängida, saab storyt teha nagu Mario Tennises oli see Aces. Siis seal on mitmikmäng Speed Golf, kus kõik mängivad lihtsalt korraga golfi ja jooksevad mööda platsi ringi. See naljakas. See tundus uus. Jah, kes esimese auku saab ja... siis rääkisime juba sellisest asjast nagu Project Triangle Strategy. See oli siis teos, mis direkti käigus välja kuulutati ja samal päeval ilmus ka demo e-poodi. Mm-hmm. Siis mingi Star Wars Hunters, mingi mobiilimäng jõuab Switchile. Fall Guys Ultimate Knockout jõuab Switchile ja ka Xboxi peale sel suvel. Just. Siis Hyrule Warriors Age of Calamity saab expansion passi, ehk siis lisa sisu saab osta. Kõik konsoolid peaksid saama või isegi platformid, ma ei tea, Ninja Gaiden Master Collectioni, kus on siis Ninja Gaiden Sigma, Ninja Gaiden Sigma 2 ja Ninja Gaiden 3 Razor's Edge. See on siis juuni, 10. juuni, mm-hmm. aga seal on see teema, et need Sigma versioonid on pisut lihtsamad. Kui need originaalid või Black versioonid või mis iganes. Ja Ninja Gaiden 3 minu meest ei ole kunagi olnud pidetud kui hea mäng. Aga. Mm-hmm. No ütleme, et ilmselt miks nad selle lihtsama variandi panid on ka see, et sa ikkagi tahad ju raha teenida. Ja... See tõsi, jah. Jah, et siis saab, inimesed saavad rohkem seda endale osta. Rohkemad inimesed võib-olla jõuavad lõppu. Animal Crossing New Horizons saab Mario. Kohe, ehk siis Mario teemalist sisu alates tänasest, ehk siis podcast ilmumise päeval. Mm-hmm. Ja, 25. veebruar. Siis Miitopia, mis oli kunagi 3DS-i mäng, jõuab Switchile maikuus. Outer Wilds jõuab Switchile suvel
asi , mis mulle pakkus põnevust , oli Famicom Detective Club mängud , kaks tükki jõuab neid , The Missing Heir ja siis The Girl Who Stands Behind . Need on sellised Ace Attorney likud detektiivi lood Samurai Warriors 5 , nii . ei , ma tahtsin öelda , et see tundus endalegi huvitav . Et tundub , et siuksed head mõnusad nokid seda . Samurai Warriors 5 , Legend of Mana Remaster . Monster Hunter Rise sai uue treileri , Tales from the Borderlands jõuab Switch'ile märts 2024 . Capcom Arcade Stadium on juba praegu saadaval , Staffs the Zombie jõuab märtsikuus kõikidele platvormidele . Või noh , siis vanematele konsoolidele selles mõttes . No More Heroes jõuab kohale 27. august , siis kuulutati välja selline asi nagu Neon White , mis tundus sihuke veider multiplayer . First person card battler on siin kirjutatud . Ja siis igast muud jura , mingi DC superhero girls teen power . Plants vs Zombies üks osadest jõuab märtsis Switch'ile , Knockout City kuulutati välja , mis nägi välja nagu teos , mis on surnud juba enne saabumist . mis siis see on multiplayer ja siis veel igast muud pudi nagu Hadese füüsiline versioon ilmub märtsis ja Apex Legends jõuab 9. märtsil Switch'ile , näeb välja nagu Ramps . Oeh , see on kõik , enam-vähem . jah , aga ei , selles suhtes , et okei oli see . jah , ta oli täitsa okei . et võib-olla oleks , kui noh , nokkida , siis oleks soovinud veidi rohkem Zelda sisu , kuna Zelda tähistas 35. aastapäeva . Mis on huvitav , sellepärast et seda isegi Nintendo enda sotsiaalmeediakanalites minu meelest ei maininudki Ei tulnud jah . trolli näiteks , aga jah , kuidagi väga vaikselt , et kõik teised rääkisid sellest , aga mitte nad ise . Nagu Nintendo oleks pidanud tegema mingi Zelda sisuga direktiga see vist isegi oleks pidanud pühapäeval olema , aga ei tea . ühesõnaga väga naljakalt sihuke vaikne on Nintendo Zelda osas . ja siin on räägitud , et pandeemia on neid korralikult kottinud , et seal on plaane vedama läinud küll ja veel . kuskil veel käis läbi , et hiljem aasta jooksul kuulutatakse välja ka Wind Wakeri ja Twilight Princessi HD versioonid Zelda seeriast siis . aga see on naljakas , et kui Super Mario Collection tuli nagu kolmese pakina , siis Zelda ilmselt tulevad siis nagu eraldi mängud enam kõik , et see on nagu , et iga mängu pealt 60 euri pumbata . no jaa , ma ei tea , äkki see Wind Waker ja Twilight Princess tulevad koos , eks näis . eks näis jah , kui tulevad . ju siis need jah , kui tulevad , see Mario kollektsioon oli tõenäoliselt juba enne nii-öelda pandeemiat valmis sul idee tasandil ja eks sa ei taha päris 64 üksinda ka turule paisata . tõsi . 60 eurises hinnasildiga . ei tea , imelik , aga eks näis , mis sellest saab . Küll on aga veel Switch'ile jõudmas mänge ja tegelikult teistel platvormidel veel . nimelt Level 1 aastamäng 2020 ehk siis Tony Hawk's Pro Skater 1+2 jõuab PlayStation 5 , Xbox Series X-i ja S-i ning Nintendo Switch'i peale . see on lahe uudis . ma ise muidugi tahaks näha , kuidas ta Switch'i peal hakkab välja nägema . jah , see on tõenäoliselt see kõige olulisem siin . Aga noh , alati võib imesid juhtuda , sest ju tegelikult see stuudio , kes ju tegi selle , tal on ju varasemalt see Spyro ja siis Crash Bandicooti remaster'id on ka ju . mis ta oli ? ei , Vicarious tegi Crashi ainult . aa , okei .
aga Spyro tegi Toys for Bob. Okei, okay. No igastas ikkagi, noh, see Crash on nende poolt tehtud ja see Switchil näeb ka täiesti okei välja, et õhkõrne lootus on, et äkki nad suudavad sellega siukse talutava visuaalse poolega Switchile tuua. See on muidugi küsimus, et kes kuidas teeb ja kuidas see korraldatud on, sest Vicarious ju on nüüd seal Blizzardi osa. Teeb asju. Aga eks näis, siin PS5 ja Xbox Series X-i versioonid jõuavad 26 märts. Switchi versioon jõuab millalgi 2020 aasta jooksul, 21. aasta jooksul. Ja lisaks siis mainitud, et PS5 ja Series X-i peal saad mängida kas 120 fps 1080p resolutsioonil või siis 60 fps ja 4K. Ja siis muidugi on oluline ka märkida seda, et kui sul on olemas see mäng digitaalselt PS4 või Xbox One peal, siis sa saad upgradeida uue versiooni peale raha eest, milleks on 10 toltsi. Kui sul on Digital Deluxe Edition olemas, siis on see tasuta uuendus. Ja kuidas füüsiline toimub, seda hetkel ei tea. Ilmselt maksad ka mingi upgrade. Ja, leider. See on Activision. Siin ei ole mitte üllatuda, et nad ikkagi tahavad raha saada. Jah, aga kes ei taha raha saada, on... oota, meil on siis praegu on väljaande, ehk siis Paradox, sellepärast, et nad andsid teada, et Vampire the Masquerade Bloodlines 2 lükati edasi jälle. Ja mitte ainult, vaid ka siis praegune põhiarendaja Heartsuit Labs võeti projekti pealt maha. Kas on juba uus leitud või nad otsivad alles uut stuudiot, kes sellega... Nad teevad koostööd praegu juba uue stuudiaga, aga nad jõelib, kes see on. See on muidugi oodatud uudis selle koha pealt, et ma poleks muidugi arvanud, et see läheb isegi nii kaugele, et kogu stuudio vahetaks välja. Et meeldan, et see on stuudio, kes mänguga alustas ja nüüd tuleb stuudio, kes mänguga lõpetab. Ja. Et mis seal nagu kardinate taga nagu juhtuda võis või mis seal siis nii kohutat või halb olla võis, seda eks see selgub siis, kui see Kotakust ära läinud ajakirjanik seal ühel uuel saidil hakkab täpselt hakkab paljastama seda enne mõne pärast, aga no jah, mul kahju see mõttes pole, et ma seda mängu nii oodanud eriti, ma pole eelmisi ka mänginud, aga pigem see kardinal see taga toimuv on selline päris huvitav, tahaks teada, mis toimus. Päris juba huvitav. Ma nagu kind of olen oodanud seda või no nagu see on tundunud intrigeerivana, aga jah, kahjuks algselt ju see pidi ilmuma 2020 veebruar äkki isegi. Midagi taevalust jah. Et siis niimoodi. Samas meenutage on eelmise aasta lõpust ilmunud mängu, et pigem võibolla on parem, et las lükkavad lihtsalt edasi ja teevad edasi mängu ja kunagi jõuab. Tea, kui inimesed ei saa hakkama, et saaks lahti. See on umbes sama teema, vaata, et Coolest Aidia lasi lahti oma ju sisemised arendajad, kes tegid nende jaoks asju. Ja need arendajad otsid teada, et nad ei saa seda staadial olevat Journey to the Savage Planet ära parandada, seal on mingi bugid sees. Miks? Sest nad on lahti lastud. Ei saa aina teha seda. Ja pole ka kedagi steeks enam juba selle projekti peal ise ka. Et see on ka täiesti naeruväärne moment. Jätku siis mõne tüübi nagu tööle, kes lõpetab mingi asja ära, mitte see, et me ei saa paagi parandada, miks meeskond on maha lastud või lahti lastud kõik. Et see on ka natukene maha lastud. No, Google puhul ei üllataks muidugi. Jah, Google on kõigeks võimene. Nemad on kindlasti selle. See on meil siin eraldi.
jah , Sony poolt , mul ei ole ühtegi head üleminekut , ühesõnaga Sony kuulutas hästi palju erinevaid uudiseid välja või noh , nagu neil oli see . Suurem intervjuu ja siis blogipostitused ja värgid . Kõigepealt PS5 saab uue PlayStation VR seadme , mis on siis parem igas võtmes resolutsiooni ja vaatevälja puhul ja paremini track ib sinu tegemisi ja käsklusi ja värke ja . ja ühildub PS5-ga ainult ühe kaabli abil . ja uued puldid ka siis , mis on inspireeritud DualSense'i poolt , nagu ma sain aru . aga mitte sel aastal , millalgi tulevikus . üks kaabel wow. Ainult üks . no ainuke põhjus , miks ma pole viitsinud seda eelmise aasta suvel ostetud PSVR-i tööle panna , see on iga kord . paneks ta tööle , siis vaata seda karpi . aa , seal on mingi 20 juhet . küll ma tegelen temaga , siis on õhtu käes , enam ei viitsi tegeleda , siis . aga see , et üks juhe lükkad sisse lihtsalt , see on , kõlab küll väga hästi tegelikult . jah , võiks olla null juhet , siis oleks veelgi parem . oota , kas see juhe tuleb siis sellelt , sellelt masinalt , mis on kaasas või tuleb siis nendelt prillidelt ? mis masinalt ? no VR-is on , PlayStation 4 VR-il on vähemalt see must kast kaasas , mis , kus sa juhtmed topid sisse kõik . see peaks olema , et see prillist otse läheb . ikkagi prillist . ma sain ka aru , et ikka prillist otse , jah . no ma oleks eeldanud , et PC peal on siin juba samme tehtud , et PlayStationi peale tuleb ka niimoodi , et juhtme vaba . aga ju siis me ei ole veel seal . no sa tahad ikkagi seda müüa odavamalt , kui sul on ju Oculused ja muud asjad . tõsi , see on ka suurepärane samm tegelikult , et sul on üks juhe . Ma pigem iga kell eelistan seda , et üks juhe ja . ja see , et on sest... pool vigane mingi juhtumavaba produkt . ei muidugi , eriti need DualSense'ist nagu inspireeritud puldid ka , et ma loodan , mitte ei looda , vaid ilmselt , ilmselgelt nad ei saa olema sellised helendavad vibraatorid , nagu nad vanasti olid . Nad nägid naeruväärselt välja , kui nad esimest korda tehti , nad näevad siiamaani naeruväärselt välja . aga nad olid funktsionaalsed , nad tegid oma , täitsid oma eesmärgi . aga see , et nüüd DualSense'is nagu eeskuju võetud , ma tunnen mingit altkulmu kriitikat . ei no seal on mingid mängud , mis ei ole absoluutselt puldil . Sellele puldile mõeldes , seal oli see kuradi , kus sa kihutasid kontoritooliga mäest alla . Siis oli selle movie puldi teema . aa , okei okay. . nojah , eks kõiki saan sinna külge panna . aga see , kui sul on mingi DualSense'i nagu see nii-öelda vibreerivad puldid , mis reageerivad sinule vastavalt sellele , mis mängus toimub , ole . see oleks juba omaette edasisamm . Eks näis . Lisaks siis veel ka selline uudis , et . Sinimaani PlayStation 4 peal eksklusiivne olnud Days Gone jõuab sel kevadel PC peale ja tulevikus siis ka mõned teised PlayStationi mängud jõuavad arvutile . ei öeldud , mis need on , aga Days Gone sai siis kinnitatud . kuigi Days Gone'i kohta me teadsime juba enne , mõnda aega tagasi , et see tuleb arvutile ju . mis see info minu arust lekkis sellest... koos selle Death Strandinguga , kui räägiti , et Death Stranding tuleb arvutile . minu arust oli juba siis , minu arust see info on varem liikunud . aga ei , see on suurepärane uudis , see on mul veel üks põhjus lõpuni teha see mäng . Lõpuks , ta on mul PlayStation 4 peal olemas . aga äkki arvutil ma viitsin ta lõpuni teha . äkki seal on ray tracing , vaata , see muudab kõik asjad paremaks . keegi kobises ka paar saadet tagasi kommentaarides , tuleb meelde . et kas see , ma ei mäleta , kes see oli . see oli Hepatiit . Ja, vahet pole , et äkki see minu graafikkaardi ost oli nagu mõttetu , sest ma ilmselgelt ju ei saa seda kasutada . noh , minu argument on see , et jah , see graafikkaart oli mõttetu , et ma ei saanud mingit näiliselt keskpärast halvasti optimiseeritud õudusmängu mängida , et see on jah , tõesti halb ost graafikkaardi suhtes , et ma ei saanud Demediumit mängida . ei , pigem selles suhtes ma sain aru , et ta mõtles ikkagi seda , et see ray tracing jätkuvalt on sihuke veel noh , lapsekingades nii-öelda . aga seda müüakse sulle jätkuvalt nagu kalli kaardi pähe maha .
teatud mängude puhul küll , aga need mängud , mille puhul see nagu suured mängud , mille puhul see nagu silma paistab , on see siis Metro Exodus , Cyberpunk 2077 mis iganes on siin need suured blockbuster mängud , nende puhul ma naudin küll seda . Väiksemate mängude puhul jah , nad tihtipeale kas ei tööta või siis ei näe nagu vahet eriti . Ja mul on lihtsalt see point , et noh , tegelikult sa maksad nii-öelda performance'i kao eest , maksad ka päris jõhkralt . no selles suhtes , et sul ju frame rate langeb päris korralikult , kui sa RTX-i peale paned . mängust endast . ei , sa lükkad TLS-i peale ja siis on korras ju . no sa ei mängi ju Cyberpunki raid racing'uga 120 FPS . no ma mängin 80 . no vot . ilma selleta . rohkem pole vaja . ei no ilma selleta sa mängiks ilmselt 120 , et . no aga selles mõttes ma selle kruvariga niikuinii tuvastaks , see kruvar esiteks ei tuvasta rohkem juba . ja see nagu ei ole nii suur vahe ka . aga selle koha pealt jah , see kadu on olemas nii või naa . et teatud mängude puhul , kui me räägime siin , selle Hitmanile pole raid racing'ut . Metro Exoduse puhul oli küll , kahetsusagedus oli üle 100 kohati , et . et jällegi sõltub mängust , aga selle koha pealt jah , ma olen täitsa nõus , et see ei ole mitte ühelgi kujul perfektne olnud alates sellest , kui see 2000 seeria välja tuli , et nad ikkagi arendavad seda edasi . ei no aga selles suhtes , et üleüldises mõistes sa saad ju ikkagi väga hea videokaart , et see ray tracing las ta olla . et DLSS-is sa saad ju ilma ray tracing uta ka kasutada , eks . jah , no ta on niikuinii selle 4K jaoks ainult , põhimõtteliselt . aga noh , ma korra proovisin ilma DLSS-ita mängida ja panin ray tracing'u peale . Need 5 kaadrit sekundis olid väga päris toredad . Need on mängitamatu , kui seda tehnoloogiat ei eksisteeriks , siis ei oleks kõik mängud võimatu mängida niimoodi , et 4K RTX peal ka veel . et jaa , aga me juba triivisime teemast eemale . et kui Days Gone tuleb , siis ja nad mainisid , et midagi on võib-olla veel tulemas , ma pakun , et siis God of War äkki . Knäkk . palun . Yes , daddy . Yes. Kolmandat osa paluks . Crack 3 otse PC-le . Exclusive . Gamepassis . lihtsalt Sony . võtke see ära . pange tasuta , siis kedagi ei taha seda jätta , mitte rahule . Journey teeb sulle kohe selle . ja täpselt . aga God of War PlayStation , selle PC peal . ma ei tea , kas ma seda vajan seal . ta on puldimäng nii või naa , et ma ei näe , et . Nad peavad selle täiesti ümber tegema siis , et ta oleks nagu arvutite peal õigustatud . Sest ju PlayStation 4 peal ta oli niikuinii see checkerboard nagu 4K , nad peavad ju noh , mootoriga kõvasti vaeva nägema . et võib-olla siis , kuna God of War Ragnarok'i teevad , siis need arendused , mis sellega kaasnevad , aitavad siis teha seda uuendatud või mis iganes nimetusega see hakkab olema , remastered versioon  aga ma ei tea , selles mõttes , et Death Stranding on juba olemas , et mis siin ikka veel tahta . no küll midagi ikka . praegu küll otseselt vä ? kas see on mõni selline asi , mida on lihtsam ohverdada kui mõnda teist ? Tea . sa pead , no võiks küll olla jah . ei tea , kas . tegelikult , nojah . äkki toovad Concrete Genie näiteks . see tundub selline asi , et võtke . aitäh , Sony , see on ma ootasin seda aastaid . aga Spider-man oleks päris äge . jaa . iga kord , kui Sten ütleb jaa , siis ma vahetan oma hiiremati plingi värvi . ongi see , et produktsiooni pärsib igas võimalikus mõttes siis koroonast tulenevad hilinemised . ja noh , mis on ka arusaadav , sest noh , töökultuur on täiesti muutunud seoses sellega . kõik on muutunud .
aga see on hea , vaata , see koroona , vabandus , on hea , enam sa ei pea ütlema , et aa , me tahame lihtsalt lihvida , samal ajal kui taustal toimuvad mingid ilged juramised ja jauramised , nüüd ütled , ai , koroona . noh , tööl on samamoodi , ütled , helistad bossile , kuule , ma tunnen sa haigena , ma igaks juhuks jään koju , teen testi , siis mingi istud kodus ja mängid mingi . keegi mõtleb , päästja vaata , et sa oled , sa oled inimese päästja , sa mõtled ligimese peale , et sa jääd koju igaks juhuks ja lähed testi tegema . tegelikult mingi lihtsalt mingi hommikus õhtuni oled hommikumatlis ja mängid Cyberpunki ja siis mõtled , nice . ma ei ole nii teinud , kui keegi nagu mõtleb . aga see loob mulle mõtteid , et vähemalt me esmaspäevas kinni lähme , kui lähme . ja viimane Sony uudis on see , et märtsikuus jagatakse tasuta ära PlayStation 4 mäng Raks ja Kolks . Mis on PS plussis küll olnud , aga nüüd sa saad jälle see Stay Home raames , siis antakse ära . jah , see on siis tasuta , et lunastad ja siis jääb alati sulle , et sul ei ole vaja seda plussi ka vaja ega , ega mitte midagi . mis on kena . sest mäng on suht okei . ta vist sai . jaa , mainat eriti tasuta . vist PS4 Pro mingi patch'i sai ju ka veel . Võib-olla , ma seda ei julge kinnitada , aga kas , minu meelest on seal selles PS pluss collection'is . see PS5 peal vaata , sa saad mängida neid 20 PS4 mänge . seal peaks olema . aga on jah . jaa , ja saad märtsikuus mängida ja siis võib-olla suveks , kui tuleb teine osa , siis tuleb piisavalt uusi PS5 konsoole ka , saad osta selle ja siis Raks ja Kolks 2 . just . Kuradi , mis ta oli ? Something , something . Time . mingi time oli jah . Rift Apart või ? Rift Apart jah . Triivi lahku , Raks ja Kolks Triivi lahku . jah , Triivi lahku . Ja lahku triivivad ka inimesed ja loogiline mõtlemine , sellepärast et Ameerikas Illinois osariigis . mõeldakse , et bänniks GTA ära , sellepärast et muidu noored varastavad liiga palju autosid . oota , et siis videomäng on süüdi selles , miks teatud osariikides noored või siis üldse inimesed varastavad autosid ? videomängud on alati süüdi , ükskõik milles . jah , et siin . koolid hakkamised on , siis on ka GTA süüdi . et siin ei pruugi olla nagu vaesusest tingitud vajadus varastada ja sellega teenida või siis organiseeritud kuritegevus . või oota , kas autosid varastati enne seda , kui videomängud tekkisid või ? vist ei varastatud jah , autosid . autosid ei varastatud enne , kui videomänge polnud jah , enne Pongi ei varastanud keegi autosid või mis iganes see esimene mäng oli . Mingi sõjaväearvutis mingi asi , mis liikus ekraanil . jah , täpselt , et siis autosid ei varastatud , et see on jah , kuuleb ainult USA-s või see on nagu see juhtub ainult Venemaal , see on see , et juhtub ainult USA-s , et selle peale annab tulla ikka . no mis sa teed ? ei tea jah . Neil kahjuks lihtsalt on sihuke seltskond seal koos . oh jah , mulle meeldib see ka , et seal on mingi see teema , et ei müüdaks lastele GTA-d , et tahavad nagu sätestada seda , aga seal on niikuinii ju see kuradi SRB , mis on . mis märgib , et GTA on 17 pluss mäng . jah , et tegelikult lapsed ei tohi seda saada . jah  väga noh . lihtsalt jälgige asju paremini , Jeesus Kristus . vot , need olid uudised . ja nüüd tuleb kõige kurvem uudis . sa mõtled Mortal Kombati trailerit või ? ei . see oli väga hea uudis , see oli hea uudis . see oli , see oli , nägi okei välja . aga . oli okei uudis . aga Daft Punk on laiali läinud . pisar . jah  ja see võib-olla on... siis see kurvem uudis enne ära , siis saab jaurata selle Mortal Kombati üle . Miks nad lahku läksid ? Ju siis tuli piir ette . oli aeg . et nad on ju . mäng kuradi 28 aastat olid ju tegevad . ja kogu põhimõtteliselt . klubid on kinni ja üritusi ei toimu ja mis sa ikka teed 28 aastat ka ja sul on väga edukad plaadid olemas , mis siiamaani müüvad hästi , nii et vahet ei ole ju . see on lahe , et neli albumit .
on nii . jaa , nagu neli stuudio albumit . aga neil on hästi palju . mingid laivikad ja mingid singlid ka . jah , tal on muidugi remix'id ja soundtrack'id ja . no see , noh nende nagu mõjukust ei saa muidugi hinnata albumite arvu põhjal absoluutselt . alates , ma ei tea , muusikavideotes , see , mis seda Adult Swimiga oli vist , jah . kunagi koos tegid need mingid sinised tulnukad ja me kõik oleme , või noh , mina vaatasin küll lapsepõlves neid ja mõtlesin , et issand jumal , mida ma vaatan ja see muusika , mis seal taustal käis . aa , ei , ei , see ei olnud Adult Swim , see oli anime klassika . okei okay. , no siis ma olen midagi segamini , midagi on Adult Swimiga teinud võib-olla . oli Interstellar 555 , mida sa , 555 . jah , täpselt nii . Ja 2003 aasta film . kohe ma ütlen ka , kes need tegijad on . Kazuhisa Takenouchi ja Leiji Matsumoto vahendamisel . ei , aga... nad on ikka väga palju endast maha jätnud märki . jaa , ikka väga mõjukas , et juba siin filmi saab . tegid filmi muusikat . Seda arvestatakse vist eraldi nende ühe plaadina või ? jah , aga ja. See ei ole , neil ei lähe nii-öelda stuudio albumi alla äkki või ? Eraldi stuudioni ei lähe , see on eraldi välja toodud nagu muusikaalbumina . aga ei , selles mõttes ma ei tea , Daft Punk on minu elus ikka kogu aeg kuskil mingil kujul taustal mänginud . ma arvan , pool maailma sai Daft Punkist uuesti teada või esimest korda teada siis , noh , millennialid siis said . kui see , noh , see remix välja tuli , noh , see . mitte ühine lugu tuli välja , noh . selle Pharrell Williamsiga vist oli , ei olnud või ? Get Lucky või ? jaa , Get Lucky tuli täpselt , et ma arvan , et siis sai mingi väga suur osa maailmast sai teada , et Daft Punk eksisteerib . aga me teadsime teda juba nii ammu , et ta oli alati sihuke sürreaalne ja huvitav ja põnev . ja kui , ma ei tea , elektroonilise muusika vastu mingit huvi kunagi näiteks ei olnud meiegi endas , siis või üleüldiselt , siis see nagu ülendas selle , mis asi on elektrooniline muusika , see ei olnud mingi EDM ja mingisugune kliimaks ja mingi bass . Boost , whatever the fuck , see oli muusika , see oli orkestratsioon , see oli läbimõeldud , see oli kirjutatud , see oli äge . jah , selles suhtes , et Daft Punk on ilmselt bänd , kes on ka kõige hevimal mehel kuskil plaadikollektsioonis on need plaadid olemas . jah , see juba näitab tema , nende mõjukust . jah , et no isegi siis , kui ma reaalselt ainult mingit heavy metal kuulasin , siis nagu see Daft Punk ikkagi aeg-ajalt käis läbi , et see oli nagu tõsiselt hea . jah , mina kui hästi suur räpi fänn pean siiamaani aegade kõige paremaks albumiks just Discoverit . jah , nõus , see on väga hea album . ja Random Access Memory on samamoodi , ma ütleks , et on suht sama lati peal . ei , kas see Discover oli jah , see alguspunkt minu jaoks ka . noh , enamuste jaoks tegelikult olid  aga keegi teab , mis mood need välja näevad või ? ma ei ole kunagi seda . ma olen vist kunagi vaadanud . teete mingi . mitte nagu väga spetsiifiliselt viitsinud meelde jätta , pole nagu oluline . tavalised inimesed . tavalised , veits siuksed nohikud nägid välja , aga . nohikud ? Daft Punk , rohkem nagu Nerd Punk  eks sa siukest nohiku muusikat tegelikult , kui hakata mõtlema , ju tegidki . Google'is on isegi pildid olemas , millised nad ilma maskideta välja näevad . aga oli ju nohiku muusika , et sul olid anime , nagu animatsioonid , videod , kus sinised tulnukad jooksevad ringi . ja räägitakse nende seiklustest , et see on osa tegelikult ju tõesti nõrgkultuurist , et siin on ju mingid superkangelased ja kõik see ulme on sisse ehitatud juba , et  aga mis nad ise olid , prantslased jah , jah prantslased . jah , täpselt nii . et jah , ei , ma olen aru saada , miks nad võib-olla lahku lähevad , et kui pole midagi koos enam teha , siis pole mõtet nagu suruda ka , et . lihtsalt teha albumit albumi pärast , et .
no 2013 oli neil viimane album , et . jah , mis on päris . mis see oli mäletan. Väga , noh , ma ütlen , et Random Access Memory album ja see iseenesest nii-öelda bändi lõpualbumiks on suurepärane album . tõsi , et jah , me langetame mütsi , kuulame Daft Punki . Õnneks ta pole surnud , ta on elus . just . ta vana nende vennad üldse on ? see on tõesti . mingi 50 . üks on 47 , teine on 46 . no näed siis , ise küsid , ise vastad , põhimõtteliselt said lihtsasti läbi . aga . tahad elus midagi saavutada , peab ikka ise tegema seda . me räägime Mortal Combatist ka või ? jaa , tule siia . tule siia . siia . tule siia . väga tuus oli . oli küll jah . siin mingid fännid juba õiendasid , et miks treileris pole Johnny Cage'i ja . seal filmis ei ole Johnny Cage'i . kuidas see Jaxi no. , nagu see Jaxi ja Sub-Zero võitlus oli , see oli tuus . see oli väga Mortal Kombat 11 lik . sama kätest silma jäi . jah , aga see näitas ju backstory ka ära , et kuidas need , mis juhtus tema kätega . aga just see treileri , see lõpuosa , see kaklus , kus ta kasutab tema veerid ja jäätab selle ära , lööb sellega teda . samal ajal ühe liigutusega tekitab jääseina , viskab sealt läbi , et see oli ka väga sihukene Mortal Kombat , uue Mortal Kombat 11 stiilis võitlusseen et . oli just küll jah . mis see austraallase nimi oli , see laserit tulistas ? Keino . Keino , tema nägi ka päris tuus välja , et kõik on tema peale väga , väga rahul . treileri lõpp , kuidas ta hoiab seda , siis ta on ka see , see on mingi ilus sihuke junn . jah , et mõnusalt verine on küll , selles mõttes ma kuidagi . no ma ei tea , mida ma üldse arvasin tegelikult , et see on ju Mortal Kombati film , et ta peabki olema R-rated , ta peabki olema verine . see ei saa olla . ja see peab olema halb . see pidi olema halb jah , täpselt , et ma olin selles nagu veendunud , et päris palju olid veendunud selles  aga Scorpioni tegelane nägi äge välja , nad on ägedad , Levelin Scorpioniks muidugi , kuigi enam ei ota maskiga , ehk siis see pole tema . aga see pole oluline . Scorpioni sündimislugu vist näidati ka seal . sest algul oli tavaline inimene . jah , võitlusseen . enam-vähem , jah . ta on lõpus ka ju , ega ta ei ole nagu nii super moondunud . et noh , jah , Mortal Kombatis muidugi hiljem ta mingi läheb põlema ja tuleb põrgus kuskilt ja . Liuk Kangi see draakoni tegemine oli ka päris lahe . Liuk Kangi draakoni tegemine , ja oli küll tõesti . ja no lahe oli see , et nagu nad tegidki treileri nagu selle koha ära , et kõik tegelased ütlevad oma nimed , I am Keino , I am . et nad nagu . Kung Lao . nojah , et see on . Nad ise saavad ka aru , et me teeme ikkagi mängu põhjal , mida kõik teavad ja nagu armastavad ka . ma ootan sellest filmist piisavalt juustust lugu nagu 11-ndal . aga see on hea . jah , ma loodan , et see on halb , ma vaatasin enne just natukene 9. osa neid cutscene ja oi plee , see oli veel nagu ekstra halb . Ainuke nagu tõrvapilk , tilk selles meepotis oli siis üks koht , kus , see oli võib-olla ka tänu sellele tekkinud koht , et kuidas ta oli kokku monteeritud . aga seal oli see sünnimärgi teema . et see Mortal Kombati silt tema rinna peal . ja siis naine vist ütles , et ütles , et . You are chosen one  et ma pean vaatama , mis see lause ehitus täpselt oli , aga midagi taolist oli , et see on sul sünnimärk . siis mees küsib , et mis see tähendab , see on sul sünnist saati olnud . ma mingi , see on see , mida sünnimärk tähendab , kuidas see saab olla päris dialoog . It's a birthmark . mis on sünnimärk ? What is it , you , it's a mark from birth . see on sünnimärk . miks see mul on ? aga no see on sellepärast , et sa sündisid sellega , see on . sa said selle märgi sündides . jah , arusaadav . et see oli ainuke hetk , kus ma hakkasin mõtlema , et see dialoog tuleb kohutav , aga .
samas keegi ei vaata seda filmi dialoogi pärast, keegi ei vaata seda filmi karakteri arengu pärast, keegi ei vaata seda filmi tegelaste vaheliste suhete pärast, me vaatame seda filmi, et see oleks stiilne, äge, verine ja ägede kaks täis. No. Tere tulemast surmamatsi turniirile, iga mats lõpeb surmaga. Iga mats lõpeb surmaga. Mats. Tõenäoliselt ikkagi esimesed, filmi esimesed mingi pool tundi on lihtsalt mingi karakteri arendus, kus räägitakse nende taustadest ja värkidest. Et siis ma lähen kinos, mille ta tuleb? Aprilis oli vist. 16. aprill oli. Jah, Eestis oli ka 16. aprill. Et tuleb HBO Maxi ka, aga mingi hoopis kinne vaatame, miks sa vahita seda kodus, et see näeb kinofilm välja ka tegelikult. Jah, eks vaatame, mis aprilliks saab. I am saab zero. Yes. See on midagi järgi üldse aprilliks. Jah, et aprillis kerime nüüd. Siis kui nii Sten üksi Tallinnas, kõik on hävinenud post-up maailm. See käib narratsioon, et this is end times. Et paari kuuga. This is Mortal Kombat. Ja täpselt. Et saaks päris hea. Sellid pildid, aga tõmbame joon alla. Teeme nii. Tõmbame joon alla ja siis mõtleme täna räägitu peale ja analüüsime seda ja kohtume järgmisel nädalal uuesti ja siis vaatame, mis saab. Tšau. Teeme nii. Tšau. Tšau. No,